Amser cino yn ysgol Llangynwyd. Bwyd iach sydd ar y fwydlen heddi, ond be arall mae'r disgyblion yn hoffi bwyta? Dwi'n hoffi pizza. Mae pizza'n neis. Burger. Probably Domino's pizza. Probably KFC. Ond a fydd y math yma fwyd yn apelio llai yn y dyfodol, wrth i Lywodraeth Prydain dweud eu bod nhw am wahardd hysbysebion bwyd sothach ar dyledu cyn 9 o'r gloch y nos, a hynny mwyn taclo gordewdra. Ond be yw barn y criw fan hyn? Mae hynna'n dda, achos mae'n neud i plant eisiau fel bita bwyd gwell, fel cucumber, salad, lettuce. So mae'n gallu bod yn fwy iach a byw yn hirach. Dwi'n credu mae'n dda oherwydd ti'n gallu gweld maen nhw'n trio i helpu pobl. Ond fi ddim yn credu bod yn mynd i wneud llawer o effaith oherwydd does dim llawer o pobl yn gwylio'r teledu. Os fi'n gweld bwyd ar teledu, dydy ddim wneud fi eisiau bwyd. 9 o'r gloch yn eitha hwyr, especially fel live TV. Mae pobl jyst yn gwylio Netflix a pethau ar amser hynna. So, os roedd fi'n yn llywodraeth, fi probably wneud fel 8 o'r gloch neu rhywbeth. Dwi'n credu mae'n dda bod yn trio wneud rhywbeth, ond fi ddim yn credu mae'n mynd i cael llawer o effaith i bod yn onest. Annog mwy o bobl ifanc i fwyta'n iach yw'r nod, ond mae'r disgyblion yma'n dweud maen nhw dylai fod ar hawl i benderfynu be maen nhw'n bwyta. Mae plant yn gallu bita beth maen nhw eisiau. Dydy llywodraeth ddim yn gallu dewis beth chi eisiau bita. Wel, fi gallu gweld beth nhw'n trio wneud, ond mae pobl yn bwyta beth mae pobl yn bwyta, a mae'n fel responsibility nhw am eu iechyd. Dwi'n credu falle maen nhw'n just wneud gormod oherwydd os mae pobl eisiau rhywbeth, maen nhw'n mynd i cael e. Does dim ffordd i stopio nhw.